Mama. Bwswk? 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 Zero! Number 1 Maruti Suzuki mankha 178780. Maruti Suzuki Swift. Mankha o number. First prize. Zero. Number 178780. Sabo khna? Lengkhna bwla haisi. Tei khoroksa tabuk khosanani thangwi tongo. Tabuk 2 number khosajaknai. Khosare, debra se khosowo. Kwpala pai. Tam khojakha. Sidi. 78. 178. Okay. 8. Number 8. Okay. 178 wngkha, samni mili tong naiside. Tabuk social media platform YouTube hwndi, Facebook hwndi kaisa video mangpili no viral wngwi tongo. Omo wngkha Luku Hamkrai Club bai songchajakmani 100 taka bai no mannai Maruti Suzuki Swift gari khungsa hwnwi kaisa lottery tanmung songchajakmani. O lottery ni ledger nongkhorkha miya 31 October 2025 bisingo. Tai o lottery ni first prize je borok Maruti Suzuki Swift gari mankha bo wngkha Kunjo Mohan Debbarma, Bisramganj ni hwnwi tabuk koktwma channel rogo kaisa phaimani bo chwng nukha. Kintu o lottery ticket khwlaijakmani tai o prize rwjakmani tei lottery no selection khaijakmani twi no tabuk social media o kok bo kaisa kasawi phaikha ba kaisa controversy bo kasawi phaikha. Amo wngkha kwbangma borokno Luku Hamkrai Club ni phaisingo kok silchakha je amo faltu tai lottery system ni selection khaimani chaya tai omo scam se hinwi rogo bo kwbangma borok rokno Luku Hamkrai Club no fake rok hwnwi comment rok khlai tongkha. Nugwi mankha no norok video ni babaisa phaising borok rok Luku Hamkrai Club no fake, fraud, scam, Tiprasa rok Tiprasa thokai chanai faltu rok hwnwi comment khaimani mangpili bo norok nugwi mankha na. Hwnkha khe ki Luku Hamkrai Club ki fraud da khaikha, Tiprasa rokno to thokai khaikha, haidi khe salainai moni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel no paisa. Puila no norok video o nugwi mankha na je bahai khe o prize ticket nai no selection khlaijakha. Norok video o nugwi mankha na je gola pasta berajak tongmani. Chwng to saimano je lottery ticket ni je number digit wngkha soita. Kintu je gola berajak tongma wngkha pasta, karon wngkha bwskangni 1 number wngkha jotoni no common, mane amo jotoni no 1 number tongnai, hwnkhe amoni gola berajakliya, kintu tai amoni pore tei pasta digit ba pasta songkhani number ni hwnkhe gola berajak tongkha pasta. Hwnkhe borok khorok khoroksa khe phaiwi o number no khochakha. Hwnkhe o pasta gola ni je number khochajakmani, amono selection wngkha first prize hisab twi. Kintu baksa borok rok comment khai swngkha je, amswk hajar hajar borok rok lottery ticket tankha je, bahai khe pasta gola o ba a ticket chaknani rok hwnwi bui comment khaima bo nukha. Hwnkhe norok to nugwi mankha na je gola o je tajak tongmani omo wngkha ball. Hwnkhe borok ball bai selection khaikha. Hwnkhe amo khe bahai khe wngkha hwnkhe chwng video o nugwi mano je kaisa gola o jodi 0 ni simi 9 jora number 10 ta ball dakha kaino o number phai paio. Sana thangkhe gola kaisa o 0 ni simi 9 jora je khocha o amono borok a board o swio. Norok nugwi bo mankha na je process bahai khe khlaijakha je winner ni. Joto gola ni no kaisa kaisa number selection khaiwi no borok je a board o swio je bwswk number phaikha. Hwnkhe mwtwi khaino protek gola ni 0 ni simi 9 jora kaisa kaisa number khochawi no first prize ni je ticket nani number selection khlaijakha. Kintu baksa borok rok amono chajakliya, ledger rwmani system chaya hwnwi bo comment khlaimani chwng nukha. Hwnkhe mo tabuk belaino Tiprasarokni bisingo kaisa tabuk viral wngwi tongo je Luku Hamkrai Club Tiprasarokno thokai khaikha hwnwi phaltu hwnwi rok tabuk viral wng tongmani nukha. Kintu norok o lottery ticket selection khaimani process ni video kaham khe naikhe norok bujiwano bahai khe winner songchajakha. Hwnkhe ani mote hwnkha khe oro fraud to hwnwi maya ba system chaya to hwnwi maya, karon hajar hajar borok lottery ticket khaio, bahai khe a gola kaisa o changna ba, amoni bagwi borok bolni system khaikha. Protek gola o jodi 0 ni simi 9 jora ni bol number rwkha khaino, soita digit number ni bisingo pasta digit number phai thango, karon bwskangni ek songkha number hwnkha khe to jotoni no same, hwnkhe amo khe to gola kaisa khainani nangya. Hwnkha khe norok o video paiwi naidi, bahai khe selection khlaijakha winner ni, bahai khe chongjakha winner no. Tei khoroksa tabuk khosanani thangwi tongo. Tabuk 2 number khosajaknai. Khosare, debra se khoso. Kwpal pai. Tam khojakha. Sidi. 7, 8. 1, 7, 8. Okay. 8. Number 8. Okay. 1, 7, 8 wngkha, samni mili tong naiside. Maruti Suzuki Swift ni bagwi tabuk khosajak tongo first prize. 1, 7, 8. 8 ni pore 9 na kaka serial number marang lai tiri. Ang le kwrwi. Kwrwi, ang kwrwi sasin kwrwi. Okay? Ha. Wa ma mankha. Ses. Maruti Suzuki Swift. Imang nungmani. Number 7. 7. 1, 7, 8, 7. 1, 7, 8, 7. 7, 8, 7. Next. Sam nangma khe. 17,000 guru. Samni khobjakha. Naidi, naidi, sabo, sabo jani bo tam jani mukha. Oh my God. Naidi. 8. 1, 7, 8, 7, 8. 8, 7, 8. Wa ma, 8, 8. 8. Wa ma. Last. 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 Borong bising da nangmai lengwi tongno. Wa mayo. Maruti Suzuki kwchak thangsinai. Kwpala kwphasinai kwpala. Maruti Suzuki sam kwpal kwphakhe. La. Wa ma. Bwswk. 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 0. Number 1, Maruti Suzuki mankha 178780. Maruti Suzuki Swift. First prize 0. Number 178780. Sabo khna? Leng khna bwla haisi.